Huria na hinaholongan ni Tuhata, tapuji ma debata ama, anak na Tuhan Yesus Kristus dohotod di Porbadia, naung palwasok kita mamulus tahun 2022 nauk salpui, jalan naung mangalehon tahun 2023 tuhita, syalani pasahaton nami ma tuhita saluhutna, selamat tahun baru ma dihita saluhutna. Selamat tahun baru manang diham. Debatado bonana doho ujungna, dang hapalang asini rohana, jala dengan basana sudena. Ibana do na marmudu-mudu hok kita, laos ibana do na mangaramuti hita mamulus ragam nyaka parukilon. Jala tahirim do tahun 2023 gabi haroroan ni gok pasu-pasu di hita saluhutna. Olopon ma Jahoba ale sandok tanoon, huoloi hami ma Jahoba marhite-hite lasni roha, robe mahita tujolona marhite-hite olop-olop. Atong marulupulup jala marras ni roha mahita marsoba tu debata, tahubasi marohata marsaur tumangihok katana, atok tapauduk marohata, tapaloas madebata miad di bagasan parsaurata di tikion marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Saya mangaranapi do mataku do pak akadolok, sian dia ulaning roh pangurupia tuau, sian Jahoba si top palangit dohot tanoon, sambing roh pangurupion, ianggo tuau. Dang tagamon loason na tarsulat di patu, dang tagaman nok mata si jagaho, say jagaw ni Jahoba doho sian nasa parmaraan, say jagaon na do todim, say jagaon ni Jahoba doho lau ruar doho lau bongat, olat nion ro di saleleng ni leleng na. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ali amanami na di Banua Gijang. Di bahay ko do anak haholangan ni roham tutoru ni patik. Asa di palua akan na ginonggoman ni patik. Urupi hami asa dohot hami dapotan haluaw ni. Jala asa mian hami di bagasan harajaonmu. Maritehite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mare de mahita.
Tatangihom mapatik ni debata di minggu tahun baru sadarion. Ima patik parjolo sahat rodi patik pasapuluhon. Patik parjolo. Audo Jahoba debatam ninna debatata. Dang jadi marakku pau bahenomu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang. Dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek di toru ni tano. Ianggo tunggabe si sobaon manang sioluan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata. Ianggo soture dalanna. Aihona uhum na dosogon akan na marsineang di goarna. Patik paupaton. Ingotamu ma pabadiahon ari minggui. Dina onomari ma ulahamu nasa ulomuna. Alai anggo ari papituhoni. Ari paradiana ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari. Manang anakmu pe. Manang borum. Manang naposom lahi-lahi. Manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu. Rodi isi ni hutan ni halape na mangebati hutam. Adina onomari do ditoppa debata langi dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana diari papituhoni. Dibaheni. Do ubahen di pasu-pasu debata Jahoba ari paraden nai. Jala diparbadiai. Patik palimahon. Ikon pasangaponmu do natorasmu. Asa martua ho jala leleng mangolu. Di tano nanilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon. Unako mabunu. Patik papituhon. Unako mangalakup. Patik pawaluhon. Unako manako. Patik pasiahon. Unako olo makatindakon hatano sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposo na bawa. Manang naposo na boru-boru. Manang lobuna. Manang hodana. Manang dia pe ugasan di donganmu. Atong. Rak mangidogogo mahita sian tuhat ta debata. Mangulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata. Say pargogoy mahami. Mangulahon na hobar tu patikmi. Mared de mahita. Tatopoti madosata martangyang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang. Para sirohan na sumurung midahami. Hu parhatutu jala hutopoti hami do dosa doho pangalasyon nami na godangi. Tatap hami maritehite asi ni roham. Jala sama dosa nami saluhut na. Ala ni pakop-kop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Amin.
Tabegema baga-baga ni debata taringot tuha sesaan ni dosata. Para siroha jala pardegan basa do Jahoba. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahen tu hitahobar tu akadosata. Jala dang dibaloso tu hitahobar tu hajahatota. Songon asin ni rohan ya maamamida anakna. Asin ni rohan ni Jahoba diakap maka biari ibana. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Mari demahita. Mahata ni debata turpuk epistel di minggu tahun baru sadarion. Ima natar surat di Efesus bidutolu ayat 14 sahat 20 sada. Tajaha margati pasorin. Alani i hulopit do totu maradopon amai. Ibana do haroroan ni nasa bangso natargoar di banoa gijang nang di tanoon. Anggiat hobar tu godang ni hasangapon nai dileho tu hamu colma parbagasan si pargogoan jala si patoguon marhite-hite toddina. Asa maringanan Kristusi marhite-hite haporseaon di bagasan rohamuna. Gabehot hamu marurat jala marojahan di bagasan roha naholong. Naeng malohamu mangatusi rap dohot saluhut akka nabadiai gajang na dohot bidang na bagas na dohot tibona. Laho tumananda holong ni rohani Kristus na mangatasi nasa pangatusion asa saha tuhamu sandok hagogo ni debata. Alai tarpatupa ibana do adullo bisian nata pangido manang tapi kiri hobar tu hagogoon na makorhon di bagasan hita. Di bana mahasangapon di tonga-tonga ni huriai jala di bagasan Kristus Yesus roh di saluhut sundut baleleng-lelengna. Amin. Ido sahatna martua doakan na tumangihon hata ni debata jala nau peotsa. Amen. Tabegema kor sian punguan ina Kamis.
Marede Mahita. Tidakko maha porsiao tai songon nahina tidakko nidongan saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan natu no palangi dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria naga-begabia siatot di parbadia andorang sohabubuhan ido tuhata natu mau na bernit di panguman silatus namate tarpajal do ibana di hau pinasilang na tua tubanua toru dong ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu syamun ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pay mamula sugot tanoon mangumuhi alak na mangulu doh na mate au porsea di todi parbadia jala adong sada huria na badia huria hato panihala Kristen akka na badia doh dihasesani dosa doh dihatai na mandok mulak mangulu sugot daging ni halat naung mate doh dihangoluan na sora suda amen. Tabegema kur sian punguan ama.
Tabegima titing gimingguta sadarion. Salam, selamat tahun baru ma dihita saluhukna. Tabegima titing HKBP Serang Resok Serang Minggu sada Januari 2020. Naso hujahami sia juloon tajahama di rohat tabe.
Na perjolo guarni minggu tau baru do topik hasok kalon dohot holong ni rohani debata diganuk jolma. Na paduahon ibadah tau baru 1 Januari 2020 di minggu tanggal 1 Januari 2020 ima papunguan tahun nai baru marpungu do hita di bagas gerejaon laho madok mauleate di padonganion ni debata manipat nasa tau bulunon huhu pasahat diri di nama muhai perdalanan ningoluta di bagasat tahun nai baruon dung sipul jamita papungu pelean paduahon tupak tu kategorial naposo bulung HKBP patuluhon sentralisasi keuangan HKBP Hobartu haputusan Sinode Godang HKBP tahun 2022 nasalpu mamuka sian pukul 00 tahun 2020 merdalam sistem sentralisasi keuangan HKBP menupahi keuangan sentralisasi HKBP 55% sian sadok pelean na pinatupa di manupahi HKBP pasahaton tu kantor pusat jala 45% ma si pakeon di tongani huria. Na pawaluhon ibadah pengucapan syukur bona tahun manang open house kantor pusat HKBP. Di hari Jumat tanggal 6 Januari 2020 naroon di Patupado ibadah pengucapan syukur bona tahun manang open house kantor pusat HKBP maringanan di Pearaja Tarutung. Borhak do uluan ni huriata padita resot madohoti ulauni tatangyakom ma asatiur perdalan nasida jala dinggan merdalan ulauni tau hasangapon di tuhatta 2 titing neng merbagas titing perjolo dohok paduahon neng majalo pasu-pasu perbagasom ma anak dohok boru ni huriata panguli rinto libong anak niamata manongor libong nahinan tubuh ni inata tioma buru silalahi sian huta lai tanggiang subul sidikalang dairi ruas ni HKBP sidikalang sada resok sidikalang distrik onom dairi doho orwana inda cahya nasari buru sibulun buru niamata Ramses sibulun nahinan tubuh ni inata saur sumihar buru manik sian huta perum TCP blok Jeopa nomor 5 sektor Walu Ciruas ruas ni HKBP Serang resok Serang distrik 20 Sada Banten pamasumasuan perbagason di hari Sabtu tanggal 7 Januari 2020 di gereja HKBP Sidikalang resok Sidikalang distrik onom dairi saya dipatulus tuhatta ma sakat nina sida dinalaho merbagasi pasapuluhon rapok-rapok tingkat resort dohok huria na perjolo rapok MPH dohok ketua dewan domu tu sentralisasi keuangan HKBP rapot perhalado parar tahun manang MPA dohok ketua dewan patupau ma di hari Rabu tanggal 4 Januari 2020 maringanan di kantor huria mamuka sian pukul 10 siawib na paduahon rapot perhalado pertohonan HKBP Serang rapot perhalado pertohonan HKBP Serang ima di hari Selasa tanggal 10 Januari 2020 dohot Selasa tanggal 10 Januari 2020 masuk pukul 10 siawib di lantai sada ni gerejaon tulu rapot HKBP Resok Serang menguduti rapot resort naung dipatupa di hari Rabu tanggal 30 November 2022 nasalpu merdomu tu pelaksanaan ni sentralisasi keuangan HKBP 2020 patupau dope rapot resort ima laho manotopon program kerja dohot anggaran HKBP Resok Serang tahun 2020 patupau marapot resort di hari Sabtu tanggal 21 Januari 2020 pukul siawib di lantai tulu gerejaon akan nasi perdohot tu rapoti
di pasaha huriat tape udangan. Opa rapot huria HKBP Serang. Rapot huria HKBP Serang resok Serang patupot tama di hari Sabtu tanggal 20 Januari 2027 mamuka sian pukul siawip maringanan di lantai tulu gerejaon. Obar tu aturan peraturan ni huriata nama dohoti rapot huria ima pangula nagotiki sude perhalado sude pengurus dewan koinonia marturia doh diakonia sude pengurus seksi sude dirijen kor utusan ruas sian sektor dirapotima totoponon program pelayanan doh anggaran ni huriata tahun 2020 nah pas 10 sadahon almanak doh kalender HKBP tahun 2020 nunga di parade huria almanak doh kalender HKBP tahun 2020 jalan nunga di pasahati turuas ni huria merhite situa sektor mula dong dope nasomat jalo asata hubungi ma situa sektor tabe ia sejala lasma rohata pasahat tu huria partisipasi ongkos cetak doh ongkos kirim merhite amplop na pinarade ni huriata di bagasan almanaki pas 10 tuluhon pelean Natal keluarga doh tau baru keluarga sinosoho ma tuhita saluhuna na patupahon ibadah Natal keluarga tanggal 27 Desember 2022 doh ibadah tahun baru pukul 00 WIB tanggal 1 Januari 2027 asata pasaha ma tuhuriata merhite situa sektor tabi rincian perhepengon boy mata jaha be dititing nasaha tuhita pangula nagok doh parhalado HKBP Serang resok Serang pasahaton selama ulang tahun turuas ni huria nama ulang tahun kelahiran doh pernikahan di Bagasan mingguon semoga panjang umur Tuhan Yesus masuk songonima titing pakubasion doh perhepengon di Bagasan mingguon saya di pasu-pasu tuhata mai basangap di guarna jala makorhon uli doh lasni roha di huriana amin taduti macaratan apa 12 hon ima madohata selamat tahun baru mewakili ruas di pasaha ma tua Mang El Simorakir lema pertikia tua mama Shalom. Horas madihita amanginang ruas ni HKBP Serang na marminggu di Bagasan Manuguton. Tama mahita madok molati to mata pardenggan basa di Bagasan Tikion. Siala holan mangasahon pasu-pasuna doboy hita marpungu di Bagasan Tikion terlumobi dina manaripari sian tahun na buruk tahun 2022 tu tahun 2020 tuluon. Amanginang malutung hami pedison utusan ni ruas na pasahaton selamat tahun baru tuita saluhuna songon ni situa-tua ma dohonon nami sada silop paubi dua silop pagadong tuk sada silop pagadong dua silop paubi molo tu holak kami nama katahon sudah mehita dapotan uli ima si dohonon nami sialanya amanginang pasahaton nami ma selamat tahun baru ma dihita saluhuna na perjolo amanginang sona horko kami mau lihat godang ma di tuhata alai mau lo tabereng taripiu tu tahun 2022 totu songon edokoniaka parbinoto nitaliho tu pudi mangalak katu jolo perlu dohita mamereng tu pudi aka namasa di huriata nagodang parukilon nagodang hamaulon adong kegagalan bahkan ada yang berduka lumobima di hamaulon secara huria nata dopin waeng jaladang holan hita di Bantenon na mengadopi doa kadong atas songon naung rame viral di medsos salina manginang pos marohata parbinoto tuhata di namasa di hita saluhuna jala suatu saat akan indah pada waktunya Tuhan akan memberikan yang terindah buat kita semuanya amin amanginang na parjulu na hormati kami amang uluan nami amang pendeta resort amang BB Siagian dot keluarga nah hormati kami
pendeta fungsional amang DFD Tampu Bolon dohot keluarga, nah hormati kami inang pendeta El Borugultom dohot keluarga. Lumobi madihamu saluhutna parhaladu nami na arong di HKBP Serangon. Soksongoni madihamu ruas ama ina lumobi dianggi pinaribot sekolah minggu na arong di huriat tahun. Amang inang modo sona horoko kami nakilingan maca godang do akan masa di tonga-tongata di tahun 2022. Alai gumonang do prestasi keberhasilan nabui tabereng di tonga-tonga ni huriata. Salu ne amang inang dang terlepas sian hamu parhaladu nami, uluan nami, padeta nami narung duhriaon. Sialani dohornai matuhamu maliate godang. Tungunang sumurut amang akka semangat muna dinalau mangula di bagas joro ni tuhat tahun. Sada rohamuna sapakilalan saurdut. Tahun 2022 adalah tahun kesehatian hasa daun ni roha. Tang apalah huboto songon tang napala pengamat tiba di lagu Batak. Adong sada lagu ciptaan na sangat viral, na sangat berarti di punguan, di huria, doh di sudi di tonga-tonga ni halak Batak. Nama dokon dang adong mangalu dus ni roha. Jala namin ciptahun laguon bukan seorang artis, bukan seorang penyanyi, ale tokoh masyarakat. Ima hala amang insinyur syukur nababan. Tapi gimana namang godang ni faktor hon ni laguon di tonga-tonga ta. Nah pangidok kami, baik kita sebagai ruas, baik kita sebagai remaja, baik kita sebagai naposo, ama, ina, ima tatano pedirohatta, dang arong mangalu dus ni roha. Sattabi manginang dang na madokon na sumardus ni roha hamu pangula ni hurianami ng salilingon. Alay biasa dia mang daksay sudi hita buhi sa dalan saurdot. Alay pas roha nami harapan nami tu tahun 2020 tulon. Nalam tudinggan na pelayanan muna di tonga-tongan huriata pencapaian prestasi manang di bidang apa ya mang. Alana hubir kami do salilingon mangulu do par edeon mardala do studio program ni huria. Dang palalomas rohat ta amang inang mulai tabereng di bulan-bulan November Desember godang ni prediksi ramalan dohot akka bahkan proteksi nama dokot tahun 2022 adalah tahun krisis tahun begini alahita dang marhapor siau tu paranormal marhapor siau tu tuhata duhita selain amang inang tangi yang tagugu itu tuhata anggiat martenangi tuhata disudi program ni huria boy mardalan dohot denggan salinai dohornai matuhamu saluhut parhaladu nami mau lihat godang ma dihamu dang lupa kami maka melihat hon sudi adik-adik kami yang pemain musik song leader tim multimedia yang selalu turut hadir untuk menyemarakkan acara kita ke depan mudah-mudahan semakin ditingkatkan dan bagi adik-adik kami yang belum turut serta di dalam tim-tim yang ada di huria kita, mari kita semua berjibaku ikut berperan aktif di dalam memajukan huria kita ini HKBP Serang pada khususnya. Akhirata ronai mati salinai mauliatnya madi tuhata, mauliatnya manang dihita saluhna lumobi madihamu parhala ronami dohot uluan nami. Butima nabu pasat kami. Mauliate. Molate ma dia amang El Simorakir naung pasaton selamat tahun baru mewakili ruas. Ni pasaha mamu saya pertikian madohata selamat tahun baru mewakili perhalado. Ni pasaha ma to amang situa te siahan. Shalom, horas madihita manginang. Naho parsangapi hami amang pendeta resort dot keluarga. Naho parsangapi hami amang pendeta Tapubulon dot keluarga. Naho parsangapi hami inang pendeta El Borugultom dot keluarga. Naho parsangapi hami inang dekanes dot keluarga. Naho parsangapi hami saluhut parhalado ni huriat tahun dot keluarga. Naho parsangapi hami natuato nami amanami padita dohot pangulan ni huria naung pensiun. Naho parsangapi hami salut mahamu inanami
song leader dot sude aka pengurus di pungakor nahu parsanga pihami amanami inanami ruas ni huriat taon nahu aholong ihami angginami ibotonami na boso bulung na aholong ihami akayan akon nami remaja dohot guru dohot sekolah minggu parjolo tapuji ma tuhata jala bagasma tahamolatehon tutuhata diasi dohot denggan ni basana namang ramoti ngoluta sa tahun manipat di tahun 2022 Jalatol Hasisa 1 tahun baru Sedarion 5 minggu pertama di tahun 2020 tuduon sudei dang holan alani gogo do pikirata alai betul-betul tung asini roha do tolong ni rohani debatado na pinasana tuhita saluna ruas ni huria dohot parhalado HKBP Serang dihamu amanami nanami ang ginami boto nami rabdota kaya nakon nami dison jongjong dohami songon na mewakili parhalado dohot keluarga lao pasahaton tuhamu saluh na selamat tau baru nami alani sianuduk dosa serep di roh nami hupasahat tayo ma selamat tau baru ma dihamu saluh na dihamu amanami na nami husa dari hamido hami parhalado ni huriat taon naguk hahurangan di sialani bodora di bereng hamu amang inang diak ka pakubasyon nami di tahun 2022 gudang aka hahurangan alanima amang inang maulo tungarong akan naso berkenan di bagasan rohamuna di pakubasyon nami parhalado di tonga-tonga ni huriat tahun selama tahun 2022 doton sianuduk dosa serep ni rohanami hami parhalado dot keluarga mangido tuhamuna salutna amanami nanami rabdota ka angginami ibotonami mohon maaf sebesar-besarna dia ma aka nauli nadenggan amang inang ima tapariahi tujulu molo tungadong akka nahurang salpo kaumay siya bagasan rohamuna ama alay molo tungadong akka nauli na dinggan ima taulahot tujulu ilok na tua nako sputik tuat sidiak dia namuli ima tapareak tujuluan ni Aryon hami atas nama parhalado pasahaton hamulateon ni rohanami namasay gudang jalatakas tuhamuna salu na amanami inanami sudah matahe ruas ni huriatta di haradeon jala di pangalehonon ni rohamuna di sudiak ka panggulmiton do takaulaon na tapatupa di tonga-tonga ni huriat taon alala sa paladikyom ma Panginoon nami tuhamuna saluna amanami inanami songok kami parhalado manang parhubas di tonga-tonga ni huriat taon dangadong gugu nami jaladang buhi mardalan manang program dia pe molo akan na dihubasan manak sihubasan dang mendukung molo adok perhubas berarti adong masihubasan jadi molo hola perhubas do na bergerak dan dihubasan dang buhi mardala do dengan alani amang inang mangido mahami tu tahun 2022 lam sada maruhata lam rapamay ta lao makubasi akan nauli na dengan di tonga-tonga ni huriat taon kerjasama mahita antara ni perhubas do na nihubasan antara ni parhalado do ruas asa anggiat asirohan itu hatta marhiti hasadaw ni rotai buhay mardalan lebih dinggan pakubasyon di tonga-tonga ni huriat ta
siat tahun 2022 nasalpui. Las ditikyo ni nang songon naong ditotopon ni iduk ni huriata molo di tahun 2020 ditotopon iduk ni huriata do tahun profesionalisme dan penata layanan. Salah satu hal sian poin ni topik nai ima tanggung jawab. Molo tabereng jala tabigi nabudari di jujur tahun ni huriata, di berita jujur tahun manang berik ni huriata, disudia ke tanggung jawab ni hita parhalado dohot ruas di tengah-tengah ni huriat tahun moloboi ni rata-rata tahun ono 1-65% do nabui ta penuhi tanggung jawab tai songon ruas ni huria dohot parhalado ni huria kita di tengah-tengah ni huria HKBP Serangon. Di sialani memang asa anggiat tu tekas merdalan topik manang goar ni tahun 2020 tulun tahun profesionalisme dohot penata layanan pos dorohanami di tahun 2020 tulun songon salah satu hal na bagiat siap profesionalisme ima tanggung jawab ta ba sudima amanginang rapat makarek kotom mahita akka tanggung jawab ta di tengah-tengah huriat tahun denggama tapasahat asabui dengan dohot uduk nai kapenata layanan ni terlayani masudi jala berdalam masudi ka program-program nadong di tengah huriat tahun mana song dia memang ikon na saling terkait di mulu dang adok sipatu paun ba dang bui mardalan ka program alai mulu adok sipatu paun ba bui madinggan ka program alani ma posna rohanami dihamu salut nama nami nanami saling madukung mahita marsirupa mahita sada maruhata lau pahe bakon nakapakobasion di tonga-tonga ni huriat tahun selot nari siak kami parhalado keluarga hupasatai matuhamu salutna selamat tau baru ma dihita Horas. Ulah tema dia mang situa ti siahan. Wacarata namang ihut ima tangiang pengudianon na niuluhon ni amang situa RH silalahi. Tapasada marohata martangiang mahita. Ale debata jahuba pardingan basa jala parasi roha gudang. Mauliate marohanami diho alani denggan ni basam nama ngaramoti ngulu nami namar mudu-mudu hami Tuhan di tahun 2022 i jalalas ni rohanami dibuako hami susat tu tahun 2020 tolon dan alani burju nak parangen nami di ulau nami Tuhan alai ala hurajumi hami do holong ni roham nama cayar gai di ngulu nami boy hami marlas niroha sadarion robongot tutongani bagas joromon mamuji pasangapoko atau ngali Tuhan mau lihat maroha nami diho nungatari parhame di tahun 2020 tuluon godang ma akan naing siadopan nami sihobasan nami sisada tangiang, sisada pangidua mahami tuar pamuna badiai. Sai pasu-pasu mahami saluhutna. Mulai sian parahladu ruas naksonia kana posom namangula di tonga-tonga ni distrik 20 Sada Bantenon tarmubima di tonga-tonga ni Huriamon. Ajari mahami jala parabisuki asa tahu kami maka tidak kon dengan ibasam mari te kaulau nami na kaparsoran nami di tonga-tonga ni huriaon godang do tutuhan na ko pelho kami di tonga-tonga ni huriamon na mga leo rohana mulai sianaka kur dohot aka
punguan na patut matuhan hamolation nami dia pala ditikion boy tulus aka program ni huriamon mardala doho denggan urutan nami maka program ni huriamon lau padimun dimun hasadaw ni roha nami di tonga-tonga ni parsauran nami tujulanon pos doroha nami Tuhan songo padonganiomu di tahun 2022 songo ni mahuiri pami padonganiomu di tahun 2020 tulun asa mampu kami memelihut diri gabe si buah pasu-pasu jala si buah panodang tung di dia pehami noaing maringanan akar ruas ni huriamon pasu-pasu uluan ni hurianami amang padita resort nang kapangulan o tiki nang kaparhladom nang karuas ni huriam asa tung mampu kami Tuhan maka holongiho marhite huriamon marhite kangulu nami tujulanon bodo Tuhan godang aka hamaulon nau hadope hami alai pos itu tudoro hanami nunga di joloho patuduho dalan aka dominggan dipudiho Tuhan marmahani hami dang mabiar behami molo tung manangaha na pinarsita ni huriamon gabe tulus mai mardala dohrenggan alai molo tung adok Tuhan kana marsak dihame karuas ni huriamon alai na kaparsahiton romaho Tuhan mangubati molo tung adong naso dapot akadalan ningulu marhite parkarejuan patuduho matuha dalan nya kaparkarejuan nangaka disihol nya kapinopar do diaka parsaurana dominggan asi maroham pasu-pasu ma ka keluarga lepas keluarga naksonia ka nama kirim diaka nanaing mangaluli sirokap ni toddi tua kai boto nami nang lain nami nang kaya nokon nami pos dorohan nami Tuhan na lehonomui di bagasan lomoni roham nang udutan nami maka ulo nami nak parsauran nami tujuluanon romaho Tuhan mangalehon hatiron ni pikiran asatung manangaha ulahami Tuhan dingulu nami di portibion tarpatu pahami ahan apa nangido ni roham dingulu nami nang di tonga-tonga ni huriamon atau pos maroha nami upasa atami mangulu todi nak pamatang nami tu bagasan asin ni roham nagodangi molo tu ngadong haurangan nami nak kagalion nami na usang aja hami nak so usang aja hami paringan basa doho jala parholong ni roha sai jumolo se sama dosa nami nagodangi asa tung tinggal kami di raut holong ni roham tujuluanon marhiti anakmu Yesus Kristus mau liate maroha nami diho amin. Marede mahita huhut papungu pelian sadaa dohot sadabe. Yesus
dame ni debatana sumuruksian salhut roha ima mangaramoti ate-ate dohot nasa pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat tahun baru madihita salhutna. Noeng jakonotama hatani debata patumonan ni parsaurata di tahun 2020 marhite jamita ni pucuk pimpinan ni huriat tau puye porus nama rojahat tubuku pesalmen bidu walu mamuka sian ayat na parjolo rodi ayat na pasapuluhon songonon ma hatani tu hatta edde sian si Daud ale Jahoba si gonggo pami macai sangap do guarmu dilihat portibion di patibulhodo hamuliaumu rodi atas niaka langit garisian pamangannya kadak danak dohota kaposo-poso dijadi hokodo parangamu ala niaka na mangaloho asa paujapon musuh dohot sitahi sudol-sudol molo hutai lihol langit mi aka jadi-jadian ni jari-jarim bulan dohot bitang aka napinaulim tungaha manian jolmai ube pola ditaringoti roham ibana jala anak ni jolmai ube pola diebatiho humurang apalaotik do ibana siat debata di baiko alai di tali-tali hokomu se hamuliaon dohot hatongamon tu ibana di babakit hodo ibana gumonggom akka jadi-jadian ni tangammu sudido tahe di patuduko tu ibana akka biru-biru dohot lobu sudena rodi binatang akka na di harangan pidong akka na di toruni langit dohot akka dekke di laut rodi sude na mangicir di laut ale Jahoba si gongom hami macai sangap do goarmu dilihat portibion hamu kadongan ruas ni pamatang ni Kristus na hinaholongan aka ruas parhalado nang partohonan ni HKBP di ganup inganan parjolo situtu pinasaha mahataon tuhamuna ganup selamat tau baru ma dihamu saluhutna napaduahon macauli jalari kodo jinouhon tuhita ganup asasian nasaroha ate-ate pikiran nang pakilalata tapasahat mauliate tutuhata di bagasa sadarion tanggal 1 Januari 2020 maka mulatehon tu debata situ lusadai padonganionna pangaramotionna ulaonna marmudu-muduho kita pangapulionna tuhita uju marsak dohot palumeho paso-pasuna na maragami naung sahat tu ngolutabe nang tu huriana HKBP manipat di tahun 2022 dinamanaili hita tu pudi tu tahun 2022 ganup do hita ubotosa songodia dok-dok ni siadopata mangolu jala mangula songonak ka anak dohok boruna na hinaholongan nai las niroha nang arsak pe tabulus do diganup gulmi ningoluta disido ibana madongani hita patau hita gebe sitidangina marhite ngolu nang ulauta na tarpasu-pasu jala nagabi pasu-pasu tuna humaliangta marsada-sada dijabu diulaon di parsauran di patau do hita maka monakon akat tantangan na maragami di patau do hita madungdung aka naikon si dungdungota nang pe adong na sopala sikop jaladang adong na dumenggan sian na tinahina di tonga-tonga ni huria nang diduru ni huria dia ka ulauta na maragami diragam ni ngolu-ngolu di patau do hita patupa ulaon orientasi pakubasion di HKBP tahun 2022 5 tahun kesehatian asa sada hita dijabu di huria di parsauran nau memet sahatu nau balga nang diaka ulau tabi
aitu namian di bagasan hasadaw do palumehonon di bata pasu-pasuna. Jalanunga taidai takas di perdalanan ni huriata namian di bagasan hasadaon tarpasu-pasu huhut gabi pasu-pasu tapasaha ma mauliate tutuhatta pardenggan balsai macai rikodo ate-ate roha pikiran nang pakilalan na madok mauliatei adong jalamian toktong dihita di bagasat tahun 2020 tuluon talumubi ala molo marasik siani tung mauldo tarbaik kita mengadupi naikon siadopata songonaka anak nizolma alai doho dotong songonaka na porsea songonaka sisianna talbobi songon ruas dohot parhalado ni HKBP rohana digohi hamolateonido patauhita mengadupi na maul situtu naikon adopata di bagasan tahun 2020 tuluon songonaka anak nicol mai hita tak adopi do mamuka tahun 2020 tuluon di sadok portibion resesi ekonomi talumubi di tahun 2020 tuluon songon naung dipatujolo ekonom portibi na tarbarita ima Noriel Robini sangalak profesor ekonomi di Universitas New York di tanggal 17 Oktober 2022 tu majalah Time nama dok na taadopi do sada krisis ekonomi nama cedok dok krisis stagflasi di goari ibana ima krisis ekonomi na sodung do peta adopi na selaon pandemi COVID-19 sia di tahun 2020 rodi 2022 naso harumat sohot dope sahat tunwaing nang penaung bahatan di vaksinasi patuluhon manang papaton tuakana tua-tua porang Rusia maradopon Ukraina na mapakorhon tu krisis pangan pertumbuhan ekonomi na labat gale ia sugumale ido deba si bociri ni resesi ekonomi nunga mangarade aka pamareta di portibion nian dang maribar pamaretata di Indonesia di tahun nasalpu lau mangadupisa alai dang apala taboto manang naungtuk hatauon ni bangsota mangadupi hamolon ekonomi globalon benget mahita manangyakon pamaretata asa di parbisuhi benget mahita manangyakon hasadaw ni rakyat Indonesia di na mangadupisa di sejarah ni hajol maon uju masa resesi ekonomi mace bahado aka anak ni John May na manaon situtu tarlumobi aka naso mardihadiha di na masa aka resesi ekonomi masa dotong aka na marsalisi pola sahatu haguturon na mabuajea di tonga-tonga ni parsauran hajol maon tatangya kong gomos unang masay di tonga-tonga ni bangsota songon huria HKBP padalanan naung tatop-topo di sinode godang HKBP ima di 2022 nasalpo ima patupaut tado sentralisasi perhepengon mamuka sada Januari 2020 tuluon lau patugu pakubasiota di sadok HKBP nang tuduru ni HKBP jalamanarihon ngulu-ngulu ni sude partohonata nagoktiki dohot pegawai na tinurgason ni debata marhiti eporus HKBP dohot pasauton program resort distrik nang hatopan sian na 10 sada rumang ni pelian di Ganu Puria di Parminggon ima pilihan sada A pilihan sada B pilihan paduahon pilihan pertangyangan pilihan sermon kategorial manang PHD pilihan partupolon pamasumasuon parbugason pilihan ulau nabadia pilihan ibadah khusus pilihan kamulateon pilihan persapuluan pilihan bulanan manang pilihan tahun di pasaha ma lumabakna di hari rebo ganu minggu tu pusat gudang ni 55% ni sude piliani imalau manggarar program resort distrik doh hatopan nang para balajon ni sadok pangula nagok tiki ni HKBP doh taka pangula tinurgason ni epurus di HKBP si opap 5% nairi pakeon ni huria mai patupahon narikotu ulaod di huria dang sarihonon ni Ganu Puria be anggara resort anggara distrik
hatopan nang balajo ni pangula na mangula di si nang di resort. Parhepengon sentral nama narihoni. Tentu sialan ni nama satu hajol mau di sadok portibion ima resesi ekonomi nong ginuara digijangi. Bodo tubu di rohata suku-sukun taringot tu hatutuk ni sentralisasi parhepengoni manggarar sigararona tu program resort distrik hatopan dohot tu parbalajoan hatopani. Dina mangadopi na dua nong ginuarani ima resesi ekonomi dohot padalaton sentralisasi parhepengon ditiki na songonido hamua kadongan taba ni ganup naikon siadopan ni ganupita di ngoduta marsada-sada na totu maragam rumangna jala maragam hatawota mangadupisa digohi hamulateo marohata ala aka anak dohot burni tuhata dohita naso pasobonna mangadupisa naso marsigatung holat tu hatawon hajol mota sabingi hita akan aporsiai ima hatawon nadigohi keterbatasan. Alai dohot jalahot dohita marsigatung tong tu hatawon ni debatata pergugu naso hatu dosani para siroha dohot pardenggan basai. Haposa do tu hatai patau hita marsasahalak mengadupi naikon sedopata jala patau HKBP nama muka Januari 2020 tolon patu pasada ulaun nadenggan di Jolona naing ditetopon sinu di Godakta di Oktober 2022 ima sentralisasi parhepengon. Paringgason pahicato dohot pahirason ni tuhatai nong maniroi hita di sinu di Godang manotoponido hita patu pahoni bain sangap di Guarna bain hama maju ni HKBP jala bai pasu-pasu di ganupuria nang ruasta gabi pasu-pasu tu portibion marhite narade mangulahon hatana jala api situtudo hatana natar surat di pesalmen bidualui patugu hita di pos niroha na tahari koton di namadalani tahun 2020 toluon di ngoluta marsada-sada nang dina patupa orientasi tau pakobasion natagwari tahun profesionalisme dalam penata layanan 2020 tolu na mangurupi hita patupa pakobasiota sadeng gadengganna marhite sentralisasi parhepengon jalan apa tahu hita mamake sadeng gadengganna nasa na dipalumehod debata tu hita ganup dia mai ima nama dok tu hita manoso hita maka porsiai jala mameop panadaun nabagas jala bidang taringot tu hadebataon ni debata situlu sadai ima debata namar hasok kalon nama kaholongi ganob jolma nasok kaldo debata nasangap namar mulia di atasnya kalangit digijang ni nasana adong di hasyanganon dilihat portibion songonan idokna di ayat 2 ayat 2 ayat 10 alai dang hasok kalon na kholat tu hamulion na sadiri ia hasok kalon ni debatai alai hasok kalon nama kaholongi hajol maod do dang hasok kalon na padau dirina siak kajol maon alai hasok kalon na pajonok kodirina tu hajol maod do dang hasok kalon na makomol-komol huaso na adong dirina sabing ia hasok kalon ni debatai alai hasok kalon na macagihon hamuliaon nang huaso na adong didirina tu hajol maon tu anak ni jolmai pasauton sakapna nabadia di hajol maon jala marhite hajol maon asa dohot hatana jepek dohonom ma hasok kalon ni debatai tu narikot tu hajol maon na hinalo homonohon naido dang hasok kalon na naing maduduni hajol maon na nidudunan ni hamaolon ni ngolu-ngolu alai hasok kalon na mabay jolmai nabuhi di ida dongan na jolma so mararga so marguna so tau gabe hajol maun na sangap hajol maun na arga di julona hajol maun na gabe ula-ulana patupa akasakap na nabalga ido na pinaadar di aya opat rode sia pesalmen bidu walui taidama di namangihuton asa di ujungna saitubu jala sailam toguma haporsiota di ibana napatau hita madalani tahun 2020 tuluon songon anak ni jolmai
doho songon ruas ni pamatang ni Kristusi. Na parjolo ima di jolo ni debata atik pe siat tano do mulata jala mulak do itu tano lapatan na atik pe na tinopaido hitaon alai di debata na sokali tung holong situtu do rohana midahita tung so mamolus do tiki molo so di patu pa ibana dua namang huton tuhita jolma tuhita akan naung tinobusna matsayarga marhiti anak na Tuhan Yesus Kristus na parjolo ditaringoti rohani debatado hita au hamu ibana nasida nang uju sotaboto uju sotahilala uju hita sadiri pejot-jot dang ta pikir-pikiri dirita sadiri debatana sokali manaringoti di rohana taringot tuhita lao patupa na taharikoto dingoluon laho mangodiho kita lao mamasu-masu hita sian hatawon na naso hasuhatani ima debatata na marhasok kaloni na di atasnya kalangit dohot na dilihat portibion asa unang menek roham mida dirim mida hajol maumi argado ho di ibana da iman yan papos rohatta mengadopi resesi ekonomion dohot pasauton sentralisasi parhepengoni gari hita jol masadiri na marpikir bahat na boy tapatupa lama debatai sadiri mamikir-mikiri hita anak do boruna na macarga ditubus ditaringoti debatado dirim ditaringoti debatado dirita diriku nang diri niya kadongata di bagasa tahun 2020 nagok hamolonon posma rohatta disi dua diebati debatado hita sahat tuna manongos anak na sasadai tu tongat-tongatta gabi daging jala manongos tod di porbadia tu hita marhiti toddina mian di bagasa kita di patupa ibana jala marhiti na posona na madulu hita uju marsahit na manopot jala na mamakulingi hita uju mandalani nguluon marhiti hatana na manopot hita di bagas tabi diebati debatado hita marhiti na torasta na mamakulingi hita di bagasan halabohon dohot holong ni roha diebati ibana do hita marhiti ruas punguan nang parhalado ni huria na ro manopot dohot manangako kita di jabu diingan nulauta nang diinganata marubat nang dipakulingi hita marhiti telepon dohot marhiti WhatsApp diebati debatado hita toktong dang dipasobu debata na tumibuli hita ibana di habang sana da di portibion alai diebati do hita dang holak kita naro tuju-uju di ibana alai ibana sadiri tong doro mangibati hita asa dilabung mi di bagas sadirim do ibana radema ho patawon na mangadopi resesi ekonomi pataw hita HKBP pasauton sentralisasi parhepengoni paduahon di tali-tali hot debatatu hita hamuliaon dohot hatongamon atik pe tumoru sautik do hita siat debata matse bagas ni dokna di hasi holi debata asamia di hita hamuliaon dohot hato ngamon nai asa dang jadi adong siat tonga-tongata na patutoru dongata jolma ai jolma na marhamuliaon dohot na marhatongamon siat debatado ia ibana alani unang taului ditaluhon resesi ekonomi hita sape polo olo hita patupa ulaon na manegai hamuliaon dohot hatongamota nang hamuliaon dohot hatongamon ni dongata unang olo hita mangaloas manang ise mandok tu hita na sotolap hita dohot na sotolap ni dongata mangadopi tantangani jalan na patutoru dirina nang dirita na marhamuliaoni unang taloas hamaolon na songod dia pe dok-dok na patutoru hamuliaota unang gabi tagadis dirita unang tagadis dongata jolma balik sama hata na patuguhon na pabakiton tuguni rohatama tadok tu dirita nang tudongata si hatahon sibuan optimisme ma hita saluhutna patuluhon
di pabakit debata hita gungomgong aka jadi-jadian ni tanganna. Songo biru-biru, lobu, binatang, pidong, deke sude na mangicir di laut, sude dipatuduk tu hita. Dung leleng di parsajari aka pade bisuk hata na di pabakit gumonggom. Matsay leleng, nung adapo be pangatusion na bagas, jalo sumitong taringot tuson. Ima panggonggomion na so patupa na so denggan, tuaka jadi-jadian ni tangan nai. Alai panggonggomion na majaga hotsado asa boy manahan. Boy gabi panguluhon, dang hola jolmay sadiri. Alai do panguluhon aka jadi-jadian ni tangan nai. Asa boy marsudut-sudut marhanguluon hajol mauni. Lausido sitiopota di na menghadapi resesi ekonomi. Nunga di pasahat debata tu hita akai si gonggomata. Asa sude marhite panggongomyotai dapotan hanguluan. Dang hola jolmai alai dohot donang portibi na sasada na itainganyon dohot akana adong di bagasna. Macariko doon piopota tarlumubi ala nunga tung dijuluta marabulon molo sotuk hita jolma pasohoton mohop ni portibion di 3 tahun naroon. Ikon gabe si gonggom na hinalomohon ni debata mahita. Ima nasoholan mamikiri dirita jolma sadiri sabing. Alai mamikiri dohot patupana denggan tuaka na tinopana na asingi. Gabe panggonggomi na majagahon aka na tinopanay siyanaka penegayon na mapakorhot tumara dohot hasusan tu hajol maon. Marhite panadauta hapor siauta dohot pos nirohata di debata na marhasok kalon na makaholongi hita jolma. Ima na patupa opat na mengihuton tu hita. Gabi terbaik kita do madalani tahun 2020 nagokha maulon ningolui. Jala tarpatupa hita do sentralisasi perhepengon di HKBP. Pasauton lo menirohana jala sian huriana hina holongan nai. Ima manaringoti hita, mangebati hita, manalinalihon hamuliaon, dohot hatongamon tu hita, dohot pabakit hita gumonggom aka jadi-jadian nai. Tapaposma rohata madalani taon nagok hamaulonon, huhut taon nagok haulion di tonga-tonga ni HKBP. Di bagasan jala marhite sentralisasi parhepengoni. Laho lam patugu HKBP patupa ulaon na songon hurian ni Kristus di partikian mamuka tahun 2020 sahatu tiki na mangihut. Amin. Selamat tahun baru madihita saluhutna tabe mardongat tangiang huria Kristen Batak Protestan ipurus HKBP Padita Dr. Robinson Butar martangiang mahita. Mauliate madiho ali Jehovah sopot di bona ni taonon. Di paingot to hami marhite iduk ni huriami. Pabua bui masa tutu krisis ekonomi di sadok portibion. Nama pakorhon gabiragat akahamaolon siadupan ni sadok bangso. Sadok home, sadok jolma, nang huriape. Ali Tuhan, asaw nang maluas hami holam mangasahon, hajol maun nami nagali, madalani tahun 2020. Alay, nang masongo jolma, naunggok hamuliaw na siyakoy hami, mangalak katujolo, asa sumisi akahamaolon. Jalabui huadu hami akan adumenggan. Ima nahuhiri pami di pardalanan ni huriam HKBP Serangon. Rabdoho sudi parhaladom nang ruas siadadana sikola minggu sahat rodi na tua-tua. Ali Tuhan di tonga-tonga niaka nabui masa na marragamido. Naing pukau ni huriam HKBP ma sentralisasi parhepengon mamuka sadarion sada Januari 2020 tolu. Molo ne salon ne Tuhan
Gudang akamata mual marserak, marhiti hajongjongan ni huria marsada-sada. Akamata mual na mekmet, akamata mual na balga. Alejot-jot holam manarihon, huria marsada-sada. Marhiti sentralisasi parhepengonon, huhiri pami matuhan. Sadama akamata mual na adong di huriam hakabipi, gabi mata mual na balga may. Mata mual na bulom may, natuk mamornohi, tuk laho pasahaton, nasa narikot, di huriam hakabipi, songon sada pamatang ni Kristus di Portibion. Asa raptarulima, huria na balga ng huria na mekmet, huria na di kota ng huria na di huta, rap laho makamonakon, denggan ni basam, songon naung jinom huriam hakabipi gabi pasu-pasu disadok liat Portibion. Ali Tuhan tunga hamanian hami jolma ay nagali do hami alay di hagalion namido di topot ho hami asapos marohanami Tuhan mardalam maganup ngulu nami marsadan-sada ngulu ni rumah tangga nami ngulu ni huriam nang bangso nami pe laho manopot gudang kaparsaulian na pinarademi. Hibul mahu pakonggopo kami tuho ngulu nami pamatang nang todi nami tongon di pamonaan ni ari nami di tahun 2020 tuluon. Hola mangasahon guar mali Yesus Kristus Tuhan nami jaloma tangiang ilih-ilik nami. Amin. Marete hita huhup papungu pelean na paduahon ima papungu pelean na marpoho tu kategorial na posobulong. Rasa
mahabuna jonjong. Tatangnya koma piliata. Ali debata amanami na diban wagijang. Hodo harorwani saluhut silehol-lehon nadengkan. Dohot na saulibasa na maliutus. Hupasahat hami masyan na nilhom itu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati buluho karajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portipion. Buhay marohanami marhiti-hiti tondim. Asalam hutad hami gudang ni silehol-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Debata na somermula na somerpatsohotan debata na manoktong rodi saliling nililing na solo sudah 2 kataummu jaladang marparbulatan akarya rim alay jepek jalaga bursalpo do taon nami dohot ari-ari nami nunga salpo muse sada taon sian ari-ari nami alay dang salpo ianggo asini roham dibani hupuji hami ho marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami ala ni gudang niya siniroham na pasahat hami tubona ni taonon. Matsay gudang do dinggan di basam hujalo hami manipat taon nok salpui. Jala huingot hami dui sadarion. Ope, mauliate maruhanami tuho. Ala di pangulu jala di ramoti ho hami. Dileokosi pangano dohot hapor parulosod di hami. Jala di pasu-pasu ho naniula ni tangan nami. Akup ni Diliokodo hasonangan tuluat nami. Jala di palua hodo hami sian parmaran. Jala di ramoti hodo hami di hagugotan. Toktong do dilioko barita nauli manodangi hami. Asasanga hami paubahon rohanami. Akup ni dilihokodo apul-apul tuna marsak. Tuna matean asaw nang madili na sida. Molo hingot hami sudi pabahenan nami di taon nok salpui. Na maila do hami noeng maradupoko. Alaw jot magopo ari-ari nami, dohot asin roham hubay kami. Ope, bicat di salpuho ko nuaing taon nok salpui siya kami. Salpuho masudi pabahenan nami na hurangi. Jala sesa sudi dosa nami. Say hukupi ma pabahenan nami na hurangi, marhiti-hiti asin roham. Diebati hodo hami manipat na sa taon ni. Jala di ida hodo lan na somar perbuwe na dinggan di tonga-tonga nami. Seunang jolo taba. Saya pasobu mahami mangulu anggiat marparbue na denggan hami tujuluanon. Hupar hatopot hami do sudi asin roham. Jala di bagasa kasere podohot uduk ni roha do hami nuaing mangido tuho. Sahat tuho mahamion sudi. Saya tugu-tugu jala ramoti mahamion sudi. Saya tugu-tugu jala ramoti mahami di bona ni taonon. Songoni ganupari. Asa pujion nami ho di taon naroon. Patuduho ma ganopari tu hami dalan si dalanan nami, dohot ulaon si ulaon nami. Saya pasu-pasu mahami jupa marpungo di bagasmon, di parsekolahan, songoni dohot di bagas nami bi. Saya tupahi sudi parjamita, pangajari, dohot na paturehon na marsahit, songoni dohot na pinasahat tunasida. Saya ramoti ma na manggongkomi hami,
Tata masaluhut na tarsosak, na pugus, na dangol, na somarama, na nilian ni halak. Unang loas na sida honarupa. Alay patuduhom matu na sida asin ni roham na somatsohoti. Asarap marlas ni roha hami sugot di hasonanga di labung mo di inganan nahot. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen alia manami na di banua gijang sa pinarbadia magwarmo. Sero maharajao mo. Sesaut malomo ni roham di bano tongon songo na di banua gijang. Dihon matuhami sa darion hangulu asya pari. Sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongon na marusa tuhami. Una kami tugi hotu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Sadame jala homo pasu-pasu siat tuhatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur ho madamena tu todim. Amin. Tajalang ma na dihabirak siamun julu pudita laus tapadok ma selamat tahun baru.